Vinperax biyoklimatik pergola ve cam sistemleri sunar. Genel izleyici için uygundur. Her bel fıtığı vakasında cerrahi müdahale gerekmediği bilinse de ameliyat ihtimali hastalar için kaygı verici olabiliyor. Bu durum ameliyatsız tedavi alternatiflerini ön plana çıkarıyor. Peki bel fıtığının ameliyatsız tedavisinde son gelişmeler neler? Biz de hastalarımızla aynı şeyi istiyoruz. İstiyoruz ki ameliyata gerek kalmasın. Küçük bir yerden sadece bir kateterle, iğneyle bu sorunu çözelim. Ama bel fıtığının da çözümü için çok fazla tedavi yöntemi ve uygulamada var. Ancak son senelerde endoskopların etkin ve daha az travmatik yönleri gittikçe ön plana çıkmaya başladı. Uzun dönem sonuçlar da endoskopların gerçekten de iyi, başarılı yöntemler olduğunu ortaya koydu. Full endoskopik, yani tam endoskopik olarak da ifade edilen bu yöntem çok küçük bir endoskopun içinden çalışarak pek çok etkili işlemi yapma imkanı sağlıyor. 5-6 milimetrelik bir kesiyle bu işlemi yapıp çevre dokulara da çok az etki yaparak bunu sağlayabiliyoruz. Fıtığın tam olarak çıkartılması hem mümkün olurken hem de sinirin ve omuriliğin üzerini de genişletip açmamızı sağlıyor. Hatta tecrübeli ellerde kanal darlığının açılmasına kadar eşlik eden başka ciddi sorunlar da çözülebiliyor. Az doku hasarı, küçük kesi, çoğu zaman kemiğe bile dokunmadan fıtığı alabilmemiz avantajları. Hastanın konforu da çok daha yüksek oluyor. Kaslar daha az etkileniyor, kanama da daha az oluyor genellikle. Dokuları çok yakından kamera ile görerek çalışabildiğimiz için de bize de avantaj sağlıyor. Onun dışında benim en fazla önemsediğim ve sevdiğim yönü ise omurga dışına doğru taşmış olan fıtıklarda da çok mantıklı bir çözüm sunması. Omurganın dışından, omurganın dengesini bozmadan, eklemlerine dokunmadan fıtığı alabiliyoruz. Bu mikro cerrahi yöntemlerle de çok zorken artık endoskopla daha kolay hale geldi ve vida takmak da gerekmiyor. Endoskoplar bize omurganın her yerine ulaşmayı da sağladıkları için uzun bir süre daha popüler hale gelmeye devam edecek diye düşünüyorum. Özellikle omurganın dışından da etkili çözümler sundukları için, omurganın dengesini bozmadıkları için, vida da gerekmediği için. Vinperax biyoklimatik pergola ve cam sistemleri sundu.